ताबीरीब मयामु जेसी निंथौजाना तरामना ओक्चरी आराधागी राजकुमार की मरी सुब तांकत मियाम की मफमदा अमुक पूदुना लाक्चरी मयाम पुन अमुक तामिनरसी राजकुमार अभिन हायरकी हाना खंगलुदबना नहाकी उमंगसी फाउदुना चंगलकले मसिदा आइकी इरालबु करिनो नंगी नरालदी नंगना मफम सिदा चंगलकपसिनी नहाक सोयदना आइकी खुट्टा नाथवाई मांगलगनी इया आराधा की राजकुमार अभी की थवाई वो हेक्ट इराई लाइन मांगबा ओइथोक लोइदब थबकनी हाय लोटुन लेरगनु थोरकलो नंगी उमंगसी फाउदुन चलुई हाइबगी नमक नफमदा हाइजबनी मियोइब कयागी थवाइबु करिसु लैतना खनबा नहाकपु ngasiदी दंडी पिरमलगे राजकुमार की ममांगदा हौरिब चाउरब खोंनांगदु लेंबा हौरकले खोंनांगदुगी मसा सिंगदुना मखुत ओइना जरा जरा तिंथोरकले मधु उबदा ngасai मखै लाउरकलिबदु खोंनांग सिदनी हाइब राजकुमारना खंखरे राजकुमारसु सागोंदगी फन चोंथदुना मागी थौरब थंगसांगदु सटखरे खोंनांगदुगी चाउरब मसा सिंगदुना राजकुमारबु फारगे मटागुम थूना हाइब हौरकले राजकुमारसु चोंग चोंगदुना खोंनांगदुगी मसा सिंगदु थांगदुना यानबा हौरकले मधुदा साउरब खोंनांगदु चाउरब हिंसाबा म ओनखिदुना अफंग अफंग उजाउ सिंगदु फुक्तुना राजकुमार तमना लंगसिलगले राजकुमारसु मागी थांगसांगदु थांखुमदा हापचिलगा चाउरब उजाउ अमा फुक्तुना हिंसाबदुगा थोमनरे असुप उमंगदु राजकुमार अभी अमदी हिंसाब अनिगी लांदा मनाक नगना होरंबा उजाउ कया तुमले हिंसाबदु अंगकप फाउखरे ताइबंग मियोइबा अमन असुमना शक्ति लेरम उबदा हिंसाबदु कीबसु फाउरकले हिंसाबना लाउरकले हाई ताइबंग मियोइबा उमंगसि फना यामना अखोई अनिना नाइथेक्तुना मंगहले हौजिकति खुलाई थादोकनदुना पांगलगी चांगेंग अमुक तौरसी राजकुमारना खुमलखी फै नंगना अपामबदुमक पांगथोकलसी असुम हाइदुना हिंसाबा अमदि राजकुमारदु मकुट पाइरिबा उजाउ सिंदु लंगथोखरे चनछनरक्तुना हाकथेंगना फुनबा हौरकले गुरु भद्राम के शिष्य अभिगी मफमदा हिंसाबदु कुइना खांगबा ngamlaktre मसा पुनमक चाइना फाउदबा मफम लैसिलक्त्रे चुमना लेपजबा फाउबा ngamlaktre तांजादु यौरबदा हिंसाबदु मखुत लोनरदुना राजकुमारदा हाइजरखी हे अथोइबा ताइबंग मियोइबा ngasi फाउबदा नंगमना थौना फबा अमत थेंगनरक्त्रि ngasiदी आई माइथिरे हाइबा इसाना याजरे थौना फरबना हाकपु कनानो करी मरमगिदमक आइगी उमंगसिदा चंगलक्लिबनो मसिमतंगदी नंगी ननाई ओइरबा हाकता खंगनबियु ताबिरो हे हिंसाबा उमंगसिबु ngangleba आइहाक आराधागी राजकुमार अभिनी नहाकी उमंगसी फाउदुना चत्रबदी बलंदा हाइरिबा उमंगदु यौबा यारोइदबना उमंगसिदा चंगलक्पनी बलंदा उमंगदा चटकदौबा करी मरमगिदमक हिंसाबना ngakna hanglaki ताबिरो हे हिंसाबा आइगी थवाइगा पांखक ओइरबी शुक्र लैबाकी राजकुमारी रोहिणी अनाब लयंगनबगिदमक बलंदा उमंगदा हौरिबा अंगकप उजाउदुगी मना खरा हेकप लाक्लिबनी बलंदा उमंगी अंगकप उजाउ हे थौना फरब राजकुमार मफमदु शक्ति लैख्रबा लाई हिंसाब कयाना ngak सेलिबा मफमनी मफमदुदा चंगलुबा हाइबसी सिनी खंगना खंगना मैरान बिना मैरीदा चोंगसिनबगुम थोकलगनी ननाइना हाइजबसी याबीदुना मफमदुदा चटपीरगनु हे हिंसाबा आइगी थवाइबु पामुदुना आइगी नुंगसिरबी रोहिणीबु कन्बा ngamjadrabadi आइना हिंगलुबगी मफम अमा मालेम सिदा लैररोय आइबु खामलगनु अहाक चटनबा तौरगे फरे राजकुमार आइना खामजबा याद्रबनिना लेंगपीरो
mai pakpa oibiro aigi umangsigi uhai wahi khara lambi da sanaba pubi ko haiduna hingsa buduna haura ba uhai wahi kaya yamna thuna hektuna Rajkumar da pire madugi tungda Rajkumar Avi magi sagol da tongkhatuna balanda umangna lairiba maikai tamna amuk khongsan ba horagle leptana asum laklaba matung numit ta khiduna Rajkumar Avi chaurabu ujaw amaki makhongda magi sagol lu thaujelagli sagol lagi kumthaduna ujaw dugi makhongda phamthakre hingsabana pirakpa uhai wahi khara charaba matungda uduna ngaduna tumthakre ahing mamai oiraklabada kwak mama masa anina uthaktuda wari sabadu Rajkumar Avi na khangta tarakhi Rajkumar Avi Guru Bhadaram na tambibadagi sa usek singi makhol suningthi na khanglami kwak masadu na mamada hanglakhi ima makhada tumduna lairibani pasibu kanano madi akiba amata yauduna suklaba umangsida ningaiduna tumli isa ibungo tumli bani pasi arai asamba miyoi nati adudi ima mahaksibu kadaidagi laklibanu ibungo mahaksi arada haiba laibaktugi Rajkumar ni mamingna Avi kaubani mahak balanda umangda hauriba laigi masak oiraba ujawdugi mana khara magi nungsi jabi Rajkumari Rohini layeng nabagiramak het palaklibani ima balanda haibadi satikraba lai hingsaba singna ngakliba umangdura mani bungo Rajkumar si soidana awaba taragani matik mathauna phana leiduna su lai hingsaba singdu mahakna maithiba piba ngamloi mahak balanda umangda soidana siragani Rajkumar Avi kwak mamagi waisingdu yamna ngakna taduna leirami kwak masana mu hairakhi ima onthoknabu nungaitreda mamu aikhoina kanbibadi ngamloidra aikhoina kanbiba ngamloi adubu mahak masana di kanjaba yakani karamna no ima taningle yamna thuna takpiro mahak lai hingsaba singduga soidana lanthengnaragani adubu taibang mi oibana makhoibu maithiba pibadi ngamloi lai oiraba ujawdugi makhongdu lai hingsaba singduna senglaba mafam oina ngasi phauba naklibani mafamduda jibasing amatta hattabani Rajkumarna ujawdugi manak yoba ngamhauraba amadi mafamduda siba tarabadi lai hingsaba singduna senglaba mafamdu ikai khumnabu utpa oina Rajkumar bu amuk hingkat halakani masi kaktani mana hingba yaba lambi ima adudi Rajkumar si haudoktuna mangonda takpirasi magi thawaidadi kanbirasi ibungo takludragasu yaragani mahak Guru Bhadaram gi sishani aikhoina ngangnaba pumba loina khanglamgani ngasai makai kwak mama masagi wari taraba Rajkumar Avi phuk hawatuna makhut lonaduna kwaki makonda yengkhatuna hairakhi he laigi masak oiraba kwak tolaba Rajkumar Avina nahaki waisingdu tajabada lausingi inot ama hapire aigi punsi sida singbang ngamlaroidaba laman ama tonsinjare kwak mamana hairakhi he dharma lairaba Rajkumar nangi maktraba thamoibu ujabana nahaki matengdi yamna tawningi adubu lanphamduda ima isana nateng pangbadi ngamlaroi aina haijaba wafamdumak pangthokpiduna lanthengnabio thagatsari he athoiba kwak nahaki pauktaktabu injagani nong nganphung tawrakpana Rajkumar Avi kwak mama masadagi kaini yathang nijaraga magi sagolu tungduna balandagi maikai tamna amuk thorakhi numit takhiba mafamda aphangba uhai wai saduna pothaba
nonganbaga amuk thorokpa asum tawna numit kunnimuk laklabagi tungda balandagi umang urakhi sukhraba umangni chauraba ujau sigi paklaba mana singna khankhibana numit ki mangal phajanba ngamdraba umangni Rajkumar Abhi umangdu hek yaurakpaga sagol lagi kumthakre magi sagoldu monsong amagi mayada jingsellaga hairakhi nungsiraba marup nahaki matengdagi balandagi lamkhaidi yausilagle nahakpu ngamkhai leitana thagatchari mafam sida ehakpu ngaibiramu aigi ithaudang pangthokpa chalukhike sagoldu hoi haibagi matagum mangak hairakhi thangnaba mikupta Rajkumarna magi thang amadi lirung tendu pisak pihankhre aduga umaibi ama onkhiduna mayana thang amadi lirung tendu siklaga umangduda paisinkhre sukhraba umangduda ngahak paisilaklabagi tungda ihang hanglaba lambak amada masek mangal nairaba phajakraba ujau ama hauribadu ure thinthadana udugi makhong tamna paisinkhiduna ukhongduda magi saktam onduna lepkhre Rajkumar Abhi ukhongduda hek lepaga lampaktugi sidai singda hauribu ujau singdu lai hingsaba onkhiduna yamna sauna laurakle hai hai kanano nangbu aikhoina latuna thamliba ujaudugi makhongda leplaganu yamna thunamak mafamdudagi handokkhro natrabadi nahak aikhoigi khutta soidana nathwai manglagani Rajkumarna hairakhi he athoiba umangsibu ngagliba lai hingsabasing aihaki wafambu tabiu sakti leiraba usigi una kharakhak heksabada ayaba pibiu hai hai mioiba aikhoibu usitaba tawganu natrabadi nahak awafamda taragani lai oiraba hingsabasing aina haijabasi yabidrabanina lan tawrasi sem sabiru nakhoina ngamlagana aibu halo aina ngamlagana unasi hektuna pukrage lai hingsabasingdu saukhiduna makutta thangta paiduna sensilagle thinthadana Rajkumar Abhi lirung tenga thongduna hingsabasing tamna kapsilagle thauraba tenjai singi saina phangbada hingsabasingdu hena saukhre hingsaba kharadi thauraba tenjai singi saina da wanthaduna leimaida taba yaukhre yamlaba lai hingsabasingduna Rajkumar bu questionkhre Rajkumar Abhi lirung tenong thadokduna magi thauraba thangsangdu paiduna lai hingsabasingga lanthengnaragle Rajkumardu hingsabasingduna hingna phanaba honaragle nakna sangsilakpa hingsaba khara Rajkumarna manga kakkhre khanghaudaba mikupta hingsaba amana tunglomdagi Rajkumargi manga kakkhre Rajkumar Abhigi kaklaba makoktu paithokkhiduna Rohini haina kanna kauramlaga ukhongduda takhre kaklaba Rajkumargi makoktu ngaihakti mapi sadum tarakhi saururaba lai hingsabasingdu Rajkumargi makok hek kiankhibada ukhongduda jibasing hatpa yadabadu khangningsinglaktuna makoi pumba makok paiduna leimaida phamthanakhre lai hingsabasingdu watanaba horakle makhoigi maraktasu asiana kaya yauribadusu ubada yamnasu nungaitaba phaunare kona thangda asengba mafam oiraba ukhongdubu ikai khumnabu utpu oina Rajkumar amadi makhoigi khongloi khara siribadu hingathanba haina yanaduna una khara hektuna Rajkumargi akakpa makoktu samjinduna una singdu sugaiduna thombadagi siruraba Rajkumardu hingalakhi siruraba hingsaba kharadosu hingalagle lai hingsabasingduna Rajkumarda hanglakhi he miyoi laktagi athoiba nahakpu kanano
ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯅꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯅꯄꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯈꯤ, ꯍꯦ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯍꯩꯔꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯔꯥꯙꯥꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯚꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯁꯨꯀ꯭ꯔ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯔꯣꯍꯤꯅꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯤꯡꯍꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯔꯕ ꯎꯖꯥꯎꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯄ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏꯗ ꯃꯤꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯒꯠ ꯀꯥꯡꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯔꯣꯍꯤꯅꯤꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯤꯂꯨꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯒꯤ 4ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ 5ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ꯫